Padahai malam nyoe lôn tuan hana trép peugah haba 15 minét mantong, kareuna hana bahan nyang neupeugah. Dan malam nyoe kon ceuramah dan kon tausiah. Walaupun ka deungoe bunoe kiban-kiban, hana. Ilôn ka lheueh janji ngon ureuëng nyoe, kon lôn jak peugah haba ceuramah keudeh. Peue cit malam lôn jak peunuhi acara muhadharah alumni. Jadi malam nyoe muhadharah alumni. Meunyoe muhadharah, nyan hana teuteuntu, tinggai lôn watée jameun mari lôn tinggai sinoe. Na Abu Syamah kat sidroe, nan kon nan lakab, kon lapung kuniah kon. Nan droe geuh Abu Syamah. Nyan watée keunong muhadharah geuh nyan, nyan mulai phon geuék gohlom geumat miet ka takheun tadi. Meukheun-kheun takheun. 15 minét geupeugah haba, ya, ram, hana sampai pre-pre lagi. Sampai hana, 20 minét, 20 minét takheun. Nyan bah. Na pula meunyoe dalam kalangan watée muhadharah kamoe Ipoh, awak Ipoh lôn, awak Ipoh jameun, di bawah pimpinan Wali Jakarta. Hana keu Wali Jakarta ni, Umar Zuki. Umar Zuki jinie lom. Jadi, na nyang watée geupeugah laju haba. Peugah haba laju. Panyang, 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 panyang. Kan ka habéh watée nyang cit geugoe. Hai, neupiôh geudeungoe. Soe yue ék lôn bunoe. Nyan pih hék deh. Soe yue ék lôn bunoe. Hana beutôi. Pajan cit beutôi? Antu watée ka hana ureuëng li balée. Abéh ureuëng balée, jadi watée ka abéh anggota ya organisasi Ipoh teuh balée, hana lé. Nyang watée nyan tinggai sidroe, peugah haba sidroe. Nah, meunan kira-kira. Jadi, variasi lah. Jadi, meunan cit malam nyoe lôn muhadharah. Kon memberikan tausiah. Karena meunyoe tausiah ataupun ceramah ataupun dakwah, beuseu syarat. Syarat sikureueng-kureueng jih meu'èe padum boh pucôk beujeuet lagu. Meunyoe bak lôn hana peue lakée lagu. Jameun kon ilôn watée ujian baca Al-Quran, nyan ilôn paleng teuga meuteumé nilai 5. Faktor jih su hana beureh. Teungku Rasyidin, saboh gampông ngon lôn cit, Teungku Rasyidin Jenjok. Gobnyan meunyoe bak baca Al-Quran, bagian sikureueng keudeh. Nyan ban. Teuma bagian pelajaran nyang laén, nyan bagian peuet. Bagian limong, tiga kali. Nah, di lôn hana ikheun daripada lapan. Nyang inan saboh raseuki cit, lapan sikureueng, lapan sikureueng, meunan sikureueng, kira-kira jih. Paling rendah tujoh, bahkan hana. Nyoe kalau haram memang lagée nyan. Nah, kan? Jadi lagée nyan. Jadi malam nyoe meunyoe neulakée lagu bak lôn hana. Nyang na jeuet lagu Indonesia Raya, jimat Allah. Nyan pih hana meuho ureuëng, hana iku. Artinya Padamu Negeri, nyan pih lagée nyan cit. Hana meuho ureuëng, hana meuho. Apalagi lôn pada malam nyoe kon berhadapan dengan santri, santriwan dan santriwati. Berhadapan pula dengan sarjana-sarjana. Artinya na paling rendah S1, S2, S3, na nyang ka doktor, na nyang kadang-kadang ka na profesor. Meunan kira-kira jih. Ya, jadi brat bak lôn hadapi malam nyoe. Cuman di Abi pun hana titeuh na cit S1. Cuma kon keluaran fakultas, keluaran SD, hana meu'èe. Keluaran tahun 68. Nyang keumeunang kan, dan bikin itu hana titeuh, na titeuh S1. Geuhôi lôn lé ureuëng nyoe, lé dai-dai perbatasan di Kuala Simpang. Untuk geulakée tausiah bacut. Akhirnya, lôn bri alasan segala macam, hase ka keu lôn jak. Lôn peugah ateueh haba, para dai-dai nyoe mandum-mandum ureuëng paling rendah S1. Bahkan profesor dan le profesor, le doktor, taingi-taingi perbatasan. Ma lagée haba bunoe, ka geuyue jak, ka tapeugah, peugah haba yue. Teuma basa Indonesia nyan bék harab laju. Peulom basa nyang ka meulaén-laén lagée basa lagée nyoe, nyan malam baroesa rapat inoe. Beutôi lagée Tusok kheun, kheun Tusok, nyoe ka lheueh na acuan mandum lam badan geutanyoe. Ya, program kerja nyoe ka lheueh na. Cuma nyoe mandum-mandum geutanyoe hana muphom mandum. Hana habéh muphom. Bahkan kadang-kadang si hana muphom. Tinggai lôn nyoe pasti Tusok geukheun keu lôn. Tapi hana substansi. Ya. Nyoe pasti geukheun keu lôn. Sabab lôn hana, aja lôn peugah até lôn hana muphom deh. Ya, sabab maklumlah. Sikula, sikula jameun, bahasa watée meuseujid raya pih bahasa jameun. Tapi alhamdulillah, teungku-teungku, para santri, bahkan dewan guru nyang na di sinoe, selain daripada belajar kitab kuning dan lain sebagainya, terus lagée nyang neupeugah oleh Rasulullah, "Allimu auladakum bizamanihim la bizamanikum." Ajarilah anak-anak kamu dengan zaman mereka, bukan dengan zaman kamu. Meunyoe peucara jameun kamoe ngon Abu Burjih, ka keu cara lagée jameun. Ya. Daraba Zaidun Amran, dipukul oleh si Zaid akan si Amran. Pakon jipoh, pajan jipoh, keupeue jipoh, ngon peue jipoh, ka meunan. Ya. Tapi meunyoe na jinoe ka na bahasa-bahasa yang indah dan sebagainya. Sehingga lagée-lagée lôn hana muphom. Hana muphom ka tu. Jadi pada malam nyoe serba kekurangan. Maka di sinoe lôn tuan lakée meu'ah. Lôn pih nyoe na anggab laju abang nyang tuha. Tapi na nyang tuha lôn. Sabab lôn tuan jak keunoe thon 70. Nah, beuet inoe bak teras masjid inoe. Mon teumpat tah tu? Na mon inoe, Pak. Oh, ka dalam. Nyan keu bak binéh mon tadi. Ya, inan beuet. Phon lôn tuan jak keunoe, gurée lôn tuan, guru malam, Abu Lah Blang Mané. Allahyarham, ka lheueh bak Allah. Kemudian guru uroe watée beungoh Abu Blang Jruen, kemudian watée poh 9, Teungku Cot Leubeng nyan hana teupeu nan. Karena panggilan Cot Leubeng saboh glah ngon Abu Mudi, Abu Dayo. Kemudian lheueh uroe nyang ka tuwoe lom. Sehingga terus belajar dan gurée meugantoe-gantoe, meugantoe dengan Teungku Syibran Malaysi, Abang Teungku Syarwani Lamnong, ya, dan lain sebagainya. Sehingga pada terakhir, watée lôn terakhir inoe glah 6 sampai glah 7, guru malam Walid Nozahri, guru Leuho, Ayah Caleue, dan guru poh 9 ka mulai Abu. Kemudian guru suboh nyan teutap dari glah 1 sampai glah 7 nyan hana gantoe-gantoe. Abu Blang Jruen, Abu Ali Blang Jruen. Desok dudoe ka jeuet keu bisan lôn tuan. Abu Teungku Muhib, ya kan? Kemudian lôn tuan saboh lokal jameun nyang mangat ingat laju, Teungku Syekh Marhaban Bakungan, Wali Bakungan, Teungku Khalidin Yakub nyang di Australia, Teungku Nasruddin Ahmed, juru runding GAM, nyang geuhnyan sebagai ketua kelas, dan lain-lain, Teungku Nasifuddin Mekki, Teungku Badiun dari Nisam, dan lain sebagainya, termasuk Teungku Rasyidin Jenjot. Akhirnya, thon 76, lôn lakée idin bak Abon untuk jak beuet ho laén. Karena persoalan Memang droeneuh hana neurasa dapur umum, teutapi neudeungoe gah dapur umum. Nyoe likot bak gang nyan inan dapur. Ha, tapi watée nyan hana gang nyan. Sehingga mangat-mangat, sideh-sideh gaga, hai bu seupôt kadang-kadang na nyang poh 11 malam kamoe pajoh, treun beuet malam. Man bayangkan sira tabeuet crok lé seupôt. Saboh mangat cit nyan. Ya, sepanjang ék tasaba. Peue nyang na tu lé Abon, ék tasaba. Meunyoe geutanyoe meungomé sidroe suntok, batat geutanyoe. Sehingga terjadi kesalahan-kesalahan. Kadang-kadang hana hak tajak cok bu, ka rhoh tajak cok. Kadang-kadang kon dikeue seksi, diikot seksi. Ha, ka rhoh tajak cok. Tapi alhamdulillah, lôn tuan hana rhoh lam bidang nyan, ka that yo. Han jeuet sagai-sagai. Ka deuk, ka keudeuk. Rakan-rakan laén, nyan teuseurah. Na nyang pasoe lam bajée salang bu, sama lada, ya, eungkôt sambai, pasoe keunoe, kuah-kuah leumah pasoe. Ya. Watée trok bilék, ruwah. Teuh ruwah duek ramé-ramé pajoh ka lagée taam bawa tajamah tablet. Jadi nyan ban macam peukara. Tapi alhamdulillah, lôn hana terjebak lam nyan, sehingga lôn belajar akhirnya kalon perkembangan, kheun Teungku Nasruddin nyan bacut hikayat. Phon Teungku Nasruddin Ahmed, gobnyan sebagai ketua kelas. Tiep malam geutanyoe peugah pertemuan gelap idéh di Krueng Timu. Mantong Krueng Timu? Mantong, tapi hana fungsi lé. Hana fungsi lé. Kamoe keudéh nyang hana. Oh, ka nyoe Krueng, eh? Jadi, ka keuh duek di batée, pidato Teungku Nas, gobnyan ketua kelas. Nyoe lôn peugah bak droe mandum, hana peue taduek lé di Masjid Raya. Meunyoe taduek, preh teumeureuka ngon Abon. Uma, geuthai tamong lam utak teuh. Memang Teungku Nasruddin bahasa ka lagée nyan. Haba memang demikian, tapi cara peugah lam utak ditamong. Lagée jih paih that nyan. Ya, juru runding nyan memang hobi droe kan. Hobi droe kan. Akhirnya ka keuh tanyong droe ho kajak. Ya, tanyong bak Teungku Maraban. Droe Maraban ho, ilôn tinggai dayah. Jadi akhirnya kamoe lhée nyang tinggai dayah. Lôn tuan tinggai dayah dan juga Teungku Muhammad Saleh, Seunudon dudoe jeuet, keluarga Nikman di Tualang Cut. Mungkin na aneuk arah inoe sinoe, nyang saboh lokal tuan. Kemudian Teungku Khairuddin Yakub, gobnyan geupeugah, "Lôn akan jadi petinggi, kon negara, petinggi dunia lôn." Khem kamoe bire, "Peue petinggi dunia? Ijazah SD tan." Inan laju tajadi, "Meu ijazah meu SD tan, apalagi SMP, SMA." Ka eu singoh. Soe nyang berhasil? Nyan meunan. Nekat. Jadi rupanya neubri kemudahan lé Allah. SD, SMP, SMA, siuroe teubiet ijazah, langsung tamong bak IKIP. Selama belajar di Banda Aceh, menjadi ketua PI Aceh, dan juga sudah selesai nan kaji ketua PI Pro Jakarta pusat, sehingga kaji ke dusun terbang, sehingga akhirnya menetap jinoe di Australia. Nyang soe keuneuk kheun? Soe keuneuk kheun watée nyan? Ijazah SD, SMP tan, SMA lah, leubeh lom. Kheun teung almarhum Tun Muzakir, Tun Muzakir Tanyongan, "Lôn akan jeuet keu hakim negeri." Cita-cita berhasil lé Allah. Ya, meunyoe gohlom jeuet keu hakim negeri, lôn hana luwah. Selesai daripada jak sikula tambah SMA geuh ka tamat, tambah fakultas, kini jeuet keu hakim. Berakhir nyan bertugas di Sulu, di bawah Allah. Nyan ban. Dan juga le rakan-rakan nyang laén berhasil. Tanyong teuk bak Teungku Nas, buka kheun Teungku Saifuddin nyan, "Idroe keu teuma ho?" "Ilôn meunyoe gohlom lôn puwoe MA dari Mesir, hana kuwoe keunoe Aceh." Kheun Teungku Nas, kheun Teungku Hasanuddin. Nyan ka cita-cita jih. Kah ureueng hebat, ureueng carông, tamat SMA kajak sikula kajak beuet. Tapi ata nyan hana buka meulumpoe, hana. Jadi rupanya sang-sang ka keuramat mandum lam lokal. Padahai di geuhnyan hana sapeue pih. Hana keulanjutan, artinya untông pih seulamat. Na seujarah masa awai-awai bari. Ya, masa awai gejolak di Aceh, payah plueng Jakarta, tu keudeh meukat boh iték, meukat boh manok, tinggai di Pondok Gede. Nah, di Pondok Gede. Jadi akhirnya, lé MoU baru. Ternyata memang demikian. Sekalipun pada masa jinoe na cit kemudahan, artinya ka dipimpin dayah Darussalam, bèk salah, di Juli Bireuen. Nyang geuseumeubeuet keu para santri geuhnyan SMA, SMA dan SMK. Nah, nyan na neujak tadi, lôn ka lheueh neujak. Dan perjuangan kepada nyan, saya kira hana damé Aceh, hana woe lé Aceh. Ka iko takue di Jawa, meunan kira-kira. Jadi akhirnya ka kheueh lagèe nyan lah, sehingga kamoe beurangkat. Lôn tuan beurangkat keudeh Ulu Angén. Watèe beurangkat bak Ulu Angén, bak lakèe idin bak Abon, lôn kheun bak Abon. Tuan lakèe idin Abon, trok lôn tuan jak. Beuet ho laén, ho tajak. U Tanoh Mirah, hanjeuet. Lôn jak u Blang Bladeh, hanjeuet. Lôn jak u Kota Krueng, hanjeuet cit. Makin rayeuk lôn su. Lôn jak u Mamplang Golé, Abu, hanjeuet. U Seulimum, hanjeuet. Lôn atô hai, atô lé lôn kheun teuk, lôn jak u Labuan Haji, Abu. Meuneukhem teuk, Abu. Neukhem Abon, ya, nan teupat nyoe hana teupat rahsia Abon. Meunyoe tajak mita dara cantik, ilôn hana teukeusé até keunan. Sabab gohlom masa. Ya. Gohlom masa mantong, artinya mantong dalam thôn 20-an lah gitu. Ya. Artinya 23 nan kan. Ka hana teupikir kan. Meunyoe tanyoe nyang mita dara cantik, hana meucéh keudeh. Tutoe Pantai Labu ngon tutoe Batèe Iliek, Aceh Utara watèe nyan, le that-that dara cantik. Ka gèt meunan. Sami'na wa ata'na. Ya, sami'na wa ata'na. Artinya ka gèt nyoe nan Abon lagèe Abon peugah, hana lôn jak sahoe pih. Ho nyang Abon peutunyok. Tanyong teuk, i gata peue kitab ka tabeuet? Mali jilid 3, Abon. Ka tamat, karab tamat, karab tamat. Na jeuet kitab? Nyan, kiban na jaweueb. Nyan lam bilék, lam bilék nyoe balai buton. Lheueh balai buton na bilék bak siku dua tingkat. Sa, dua, lhèe, peuet boh, bèk salah. Peuet boh miyueb, peuet boh até. Bak bilék nyoe sa. Tungkat ilôn jaga jih tungkat. Takot teuk salah-salah, bom meuteulok. Hana, én lôn teupeue kheun Abon. Én lôn teupeue kheun. Soe guru malam? Walid Nur Zahri, Teungku Nur Zahri hana keu Walid. Ratu lé lôn bunoe, Ayah Cali, Teungku Cali, dan Abu Belanjrun. Kheun Abon, di gata tajak bak Teungku Simpang. Maksud jih Teungku Simpang Abu Langén. Uma cukup mangat teuh. Padahai na neutamah ujong, bantu Teungku Simpang beusempurna. Hana lé ingat keu nyan, keu nyan nyang tujuan. Ka jeuet teubiet inoe, jak keudeh. Singoh beungoh, malam lôn lakèe idin, singoh beungoh, ék moto Liberty, Liberty ya, kalon. Poh 8 inoe, poh 4 seupôt baru troh lôn limong, kiban ijak, teuseurah. Ha, hai jalan, hana jalan aspal. Troh keudeh, hana lôn teupat lam dayah. Na rakan inan nyang beuet sinoe, ayah gobnyan Geumeukat bakong. Kon bakong laén, bakong geuh. Na moto kengkong nyang jiék keudéh jak cok kakée. Moto kengkong, moto peutheun kayée. Sehingga hana bintéh jih. Bintéh likot hana, nyan na ikeue sigoe bak iduek supir. Lôn pike, oh, ka kon na. Abéh umu lôn teuk. Hana jaga. Bah lôn jak ngon tapak mantong. Peugah alamat, jak, jak, jak. Ban lôn jak ngon tapak, masya Allah, dalam perjalanan le ié dan macam-macam lah. Óh lheueh nyan bu cukup le, cuba kayée jigreh teuh. Óh lheueh nyan jiplueng ngon buet aneuk bui. Na meunam, oh, ka paloe. Nyoe ka kon. Troh keudéh dayah. Troh keudéh lôn kalon teuk, merasa senang. Akhirnya, nyang na ditinggai di dayah idéh, na 15 droe ureuëng dayah. Awak meurantau, ureuëng Leukop mandum. Memang penampilan ureuëng Leukop kan ka tatuoh kan. Pokoknya lagée nyan, han hi Leukop jinoe, Leukop jinoe cari-cari ureuëng nyan nyang tanyong. Sabab lôn na lôn jak lé Seumeubeuet. Ulama umara atas nama Aceh Timu, u Simpang Jernih, daerah Leukop. Bahkan u Leukop dan Peunarueng pada buah tempat. Jadi, akhirnya ka keuh lagée nyan. Ternyata merapat kesenangan, ketenangan watée lôn kalon, singoh lôn ék beuet, ternyata pelajaran nyang lôn beuet sinoe nyan keuh pelajaran di sini. Nyang na seumeubeuet poh 9 oleh Allah. Akhirnya lôn singoh uroe, lôn woe keunoe, lôn persiapkan berangkat tadi. Sehingga alhamdulillah, lôn tuan ka teutap tinggai sideh. Thôn 80, gohlom ninggai mulai 88, na program di gampông di Matang Kuli untuk buka dayah jameun. Dayah nyang pernah Abon neubeuet bak dayah nyan. Artinya bak dayah Abu Syik lôn tuan. Abon idéh geubeuet awai. Program untuk woe lôn. Sehingga beudôh masyarakat ka jak lakée, jak saweue-saweue Abu Luangén. Kheun Abu Luangén, nyoe peureulée lôn peugah nan teupat pakon ilôn sampoe ka tuha ka na cucoe, nyoe ka na lapan cucoe, hana dayah meubiôk ilôn. Nyang dayah lôn pimpin keudroe. Na dayah nyang kon lôn pimpin keudroe, lôn pimpin lé Abang Teungku Muhib ataupun Meulintèe. Ha, sehingga lokasi jih mencapai 6 koma sekian hektar. Ka lôn kelola lôn peue, lôn dong ikeue, lôn dong bhèk ngon batu segala macam, nyang kelola hana dayah, nyang peureulée meulah. Jadi akhirnya kheun Abu Luangén, nyoe ureuëng nyoe mandum lôn bi idin. Nyang hana lôn bi idin keu Abi Sya'rani, karena aneuk agam nyang tuha, abang Teungku Armia, Teungku Sya'rani. Na nyang beuet keunoe baroe jih, nyata jumlah sekitar 18 uroe na meunan kira-kira. Lhèe goe nyang intat. Lhèe goe nyang intat sekitar 18 uroe. Nah, na cit inan tugaih sanong jameun. Cit adék lôn. Hai han pakon han, karena ureuëng terikat that até ngon Abu. Kon ngon lôn, ngon Abu terikat até. Artinya dari manyak sampai 12 thon inan di balai Abu jih. Ya. Jadi aneuk Abu dah kira. Jadi jinak that ngon Abu, ka keu lagèe nyang teuingat-teuingat tadi, ka keu woe keudeh. Kemudian kheun Abu, ubena ureuëng nyoe lôn bi idin mandum untuk Allah bu. Nyang hana lôn bi idin Abi Sya'rani. Karena di gobnyan kon bak lôn idin, bak Abon. Meunyoe memang na ureuëng Matang Kuli dan ureuëng laén peureulèe geuneuk jak cok Abi, geujak u Samalanga. Jak lakèe bak Abon. Artinya jak geupeutunyok Abon, Abon bak kubu Abon jak lakèe. Jadi nyan ban, rupanya 10 thon kemudian baru teuingat, oh, na geukheun lé Abon baru nyan. Tabantu Teungku Simpang beusempurna. Kata itu bantu Teungku Simpang beusempurna. Bermakna apa? Meunyoe meuninggai Abu, tetap payah lôn bantu cit. Meunyoe meuninggai lôn, baru selesai. Jadi, meunyoe meunan ilôn baru selesai lôn bantu Abu Lueng Angén, pada kheun deungon meuninggai. Sehingga salah sidroe gurée lôn geutanyong, gurée lôn watée lôn beuet-beuet inoe Brazil, geutanyong, "Padum na treb ka droeneuh Teungku Abi?" geukheun lôn. Lôn gurée lôn ingat. Tapi lôn ingat ka geubeuet bak lôn geukheun. Watée na seumeubeuet Aneuk Putéh, meusi Aneuk Putéh, Abu Salako. "Padum na treb?" "Hana treb, Abu." "Hana treb, Abi." Bacut kureueng siteungoh abad. Bacut kureueng siteungoh abad lôn tinggai Lueng Angén. Artinya, meunyoe lôn kira tanggal uroe nyoe, leubeh kureueng 46 thon. Geukheun lé gobnyan, "Droeneuh, lôn duek. Ilôn bèk ilèe 46 thon, 3 uroe ilôn duek ngon Teungku Simpang." Kreueh gobnyan. Kreueh gobnyan. Nyoe kreueh. Teuma ilôn prinsip jih meunoe. Prinsip jih lôn bawahan, Abu Lueng Angén atasan. Sepanjang geutanyoe bawahan taakui droe teuh bawahan, nyoe hana menjadi masalah dengan atasan. Hana jeuet keu saboh masalah. Han karu. Lôn wakil bupati umpama. Teungku bupati. Sepanjang lôn hana menyimpang daripada perintah-perintah atasan, hana masalah. Keunong duek jih nyoe segala macam, embargo sigoe-goe. Na cit. Kon bacut-bacut dulu. Prang that. Watée thon lhèe thon kuarmia nyoe, peurintah mendadak. Nyoe abi puasa nyoe, awak nyoe Samalanga puwoe mandum. Aneuk lôn nyang inong dua droe, Khairan sidroe, Khairi sidroe. Ban-ban dua geuh nyoe keluaran daripada Al-Muslimun, ba keunoe. Watée nyan ban-ban na fakultas nyoe. Geuh nyan teumasok mandua geuh mudabbir bahasa Arab. Kuarmia. Sehingga akhirnya, diperintah. Hana pat ilak lôn. Lôn pike uroe malam, uroe malam, hana pat ilak. Lôn jak bak Abu Ali, bri naseuhat lé Abu Ali keu lôn. Peue takheun lé jih. Bèk ka deungoe nyang naseuhat Abu Ali, tantang meunan bak beliau. Nyan murit droe keuh nyan. Jak naseuhat droe keu gurèe, hana wajar. Sabab meunoe, artinya Abu Pai Pasi geubeuet bak lôn di luwa nyan. Na padum-padum thon. Hana ma. Luwa, ka itamah lom lé syaitan. Lôn beudôh lôn jak Medan, jak meu'en. Adak geutanyoe ka mumang, jak meu'en na beuna cit, bèk stress. Kiban cara Medan nyan lôn peumeuraweun ngon bicak. Akhé jih lagèe nyan. Sehingga han berhasil, luwa meurumpok jak bak Kuta Krueng. Lôn sampaikan bak Abu Kuta. Neubi naseuhat Abu Kuta. Neubi naseuhat Abu Kuta. Nyang peurtama, droeneuh ka meuteungku tiji ngon Abu Kuta, ngon Abu Lueng. Kiban nyang neupeugah lé gobnyan nyang lagèe. Kemudian nyang keudua, beuyakin Abi Teungku Simpang nyoe ngon kamoe laén sangat leubeh geuh. Lôn tuan, Abu apa, Tepi Raya, Abu Lamno dan lain sebagainya, that leubeh geuh. Di kamoe teucok drah bak abon sistem halakah di balè. Di gobnyan geucok drah ngon abon sistem liqa. Artinya, lheueh meugrib, abon neuteubiet dari rumoh, neutamong bak bilék Teungku Simpang, nyang bak bilék sagoe. Watèe seumbahyang Isya, abon neuwoe jak meukhanduri. Abon neucok sentée, neucok rukok ôn ka lheueh neubuleuen na mubinoe, jak laju ié saboh gayong, sentée saboh jak. Ié nyan dumna nyang geumé, dumna geupo. Hana keunong guru. Man di kamoe pakriban? Ya, kiban nyang keuh. Begitu ka geugeureuhe, nyan kamoe kon teubiet rot bilék, rot keue bilék, rot likot rot jeuneulah. Bilék manyang. Nyan bak ulèe meuseujid nyan, nyan bilék lé Teungku Abi. Dan Sarawak dan sebagainya, prak pu, prak pu. Nyan ban cara geupimpin dayah, karena geujok lakée geupah bak Abon thon seukian untuk geupimpin dayah nyoe. Geuberikan lé Abon, sehingga alhamdulillah 2 thon geupimpin hana seksi. Sidroe gobnyan sidroe geupimpin dayah, seksi hana. Kecuali masalah pendaftaran dan keuangan bak Abu di Geurugok, kemudian bagian izin bak Abon, gobnyan tetap geujaga dayah. Jadi nyan ban sistem Abon dalam memberikan, artinya, pelajaran kepada murid. Sehingga apa yang disampaikan, le that masalah-masalah. Meunyoe ikheun bahasa jinoe peue? Prediksi masa akan datang, Abon cukup tepat. Abon cukup tepat watée geusampaikan. Baik melalui Abu di Luwa Angén dan juga abu-abu yang lain. Neukheun, droeneuh peusimpang óh neuwoe gampông singoh, nyoe daerah droeneuh na leumo agam raya. Nyoe leumo agam raya nyan bék sagai-sagai neupok, neukeusantuk-santuk, neukacak-kacak ikheun. Disangke, disungke ngon lungke, droeneuh maté. Bék, iban cit, beuneuteumé mat. Ha, ata nyan, ha, kemudian jipeugah. Ata yub ha, yub ha, beuneuteumé mat. Nyan meunyoe ka neuteumé mat ata nyan, nyan pha jikuak. Meunyoe ka jikuak pha, ék laju, katok rot likot, ék duek ateueh ruek. Ho peureulée ba, ba laju. Nyang bék kacak-kacak. Nyan bahasa lagée nyan kan, bermakna kan lagée nyan. Nah, ada malam nyoe pun dah peugah bah sejarah Nabi pun dah peugah. Kaya aneuk payah. Cit baca khulasah pertama, kedua, keulhée, tamah lom, Sirah Nabawiyah dan lain sebagainya. Le kitab-kitab. Meunyoe droe jinoe ureuëng kaya kitab. Pakon keu jeuet ureuëng kaya kitab? Kitab hana payah bloe. Neubloe HP saboh, ka sép neubina kitab. Tapi lôn HP ureuëng nyang hanjeuet nanti. Ya, hanjeuet nanti. Mantong ka. Meunyoe di NTB, guru TGB nyang Tuan Guru Bajang sebagai gubernur NTB, ini hana geuseumeubeuet pakai kitab. Ya, hana geuseumeubeuet pakai kitab. Peue cit bina murid nyang na sideh diwajibkan pakai HP. Peue geulasa, peue guru, peue lé. Ilôn watée lôn pakat terapkan di Luwa Angén, tanggong jaweueb lagi. Nyan tanggong jaweueb, tausul bak. Nyan tanggong jaweueb lôn. Rupanya ideh, TGB watée geuberikan pelajaran kepada santri-santri sebelum berangkat u kantô, meunyoe uroe Minggu leubeh luwah watée, tetap memberikan pelajaran, tolong buka matan Takrib halaman ini, ini, ini. Selesai nyan, buka kitab Bajuri, terus, terus, terus. Kitab-kitab yang lain sampai kepada Nihayah, Qurtubah dan macam-macam. Sementara Tuan Guru Bajang hana pakai kitab. Ka teuhafal ata nyan. Nyan ban keumampuan TGB. Nyang keujeuet watée baroe ini, lôn deungoe sidroe ureuëng nyang tahan ini geukheun bak lôn. Nah, bak cerita-cerita peugah masalah sumber na HP. Kon Tuan Guru Bajang, Tuan Guru Bajeueng. Masya Allah, bék kheun-kheun Tuan Guru Bajeueng. Meunyoe di Aceh nyan peureté keuturonan Abuya Mudawali. Meunyoe sideh keuturonan ureuëng nyan. Walaupun bekerja pada pemerintah, tapi ilmu yang dimiliki luar biasa. Ya, jadi bak pelecehan keu gob, nyang ureuëng Aceh bak hana teurimong keupandaian gob nyan, nyan hai beutôi. Jadi, alhamdulillah, hana lagée nyan keumampuan. Ya. Lôn tuan hadir keudeh, teupeugah gura. Hadir dalam acara muzakarah internasional. Ka apa liang? Abi Luwa Angén termasuk anggota muzakarah internasional. Titelnya S1, keluaran SD. Ka geujak jiwoe, hana meudaleh. Teumasok dalam nyan geunyai dan tu tusok tadi. Hana, Dek Dahrul salah. Nyoe Dek Dahrul saudara. Abang, abang ni kan abang, beliau adik. Jadi, lagèe nyan lah. Jadi, sistem lagèe nyan memang. Jadi, nyang peureulèe tapeugah, ampôn lagèe nyan. Juga saboh teuk le di antara sekian, droeneuh Teungku Simpang watèe u gampông neuh seumeubeuet, 3 thôn menderita. 3 thôn menderita. Thôn 72 akhé, thôn 76 baru na ureueng sambot. Man ka keuh ngon awak gampông, awak Gayo nyang patéh leukôh. Nyang patéh awaknyan. 15 droe, 20 droe, tiba-tiba jaga nyan. Ileumèe cukôp le. Dan 3 thôn menderita, tapi óh lheueh 3 thôn nyan, alhamdulillah. Hana meuiseuk. Thôn 76, sebelum tuan beurangkat keunan, ka le alumni Labuhan Haji dan tempat-tempat yang lain, seperti ureueng-ureueng Karayeuk, ka beuet meuhali. Jadi watèe lôn jak, ka beuet meuhali nyang jak keudéh. Sehingga thôn 76, lôn ka beurangkat keudéh. Akhé tadi, Walid Gampông Jalan, Walid Mainsa, dan lain guru-guru nyang lain ka beurangkat. Sehingga maju demi Allah. Dan sigohlom beurangkat, nyang keujeuet meunyoe geutanyoe gèt hubungan deungon gurèe, persoalan yang terjadi di lapangan. Abu Luangin geutawarkan oleh Abu Ayah Wadaud Malim, komandan batalion, ya, sebagai komandan Pak Bustanul Arifin, dudoe ka hadir. Keu nyan, tokoh Aceh Timur. Nyoe lôn peugah bak gata Mak Daud, na peuluang untuk wak jabatan nyang ka lôn lakèe bahwa hakim syar'i hana lé ka meuninggai di Aceh Timur. Lôn lakèe gata. Nyan keuleubah. Meunyoe geutanyoe keubaga-baga ka jeuet. Meunoe ayah, ayah. Lôn tanyong ilèe bak gurèe, lôn na gurèe. Na gurèe. Jadi, nyan bagus, bagus keu gurèe, harus militer. Bagus, bagus. Tanyoe harus, komandan tanyoe harus tahormati. Keputusan komandan itulah yang terbaik. Jadi, ka keuh lôn jak Samalanga, hana payah jak. Malam meulumpoe tuha buet. Ié dua boh glah, saboh glah susu beureuséh, saboh glah susu meujampu ngon gulée mi. Neukheun lé Abu, "Hai Teungku Simpang, nyang nyoe neujép, jih bék neujép." Maksud jih, nyang meujampu deungon gulée mi, nyan bék neujép. Akhirnya apa yang terjadi? Geujép lah jih. Nyoe geutinggalkan. Peureuk teukeujot. Singoh jak preh. Kali nyan jak Abu Meuklam, nyatakan lôn neutugaskan untuk seumeubeuet. Nyan ban nyang keujadian. Dan nyang paleng penting, ingat lôn. Yo, yo, cukup brat yo. Neujak Abu. Neumé bak u dua bak. Sengaja pat neucok, wallahu alam. Nyang moto Chevrolet nyan neujak. Droeneuh nyetir. Ya, kemudian sering dipakai Teungku Haji Muhammad Sam, LPC. Kayém nyang dipakai. Mé bak u, kheun bak kamoe. Kheun bak Teungku Simpang. Nyoe bak u nyoe lôn pulang bak gata. Tapula tajaga beugöt. Udeb bak u nyoe, uboh bak u nyoe, udeb dayah nyoe. Hana neukheun, meunyoe hana udeb bak u nyoe, hana muboh bak u nyoe, maté dayah nyoe. Hana neukheun. Ma muphom khalafah ka lagèe nyan. Muphom khalafah lagèe nyan. Masya Allah. Tujoh thôn. Akhirnya kamoe cukup gom jaga. Jaga peurintah lé wali, karena kamoe gurèe lé Samalanga, Wali Maisa, Muhammad Isa. Jadi akhirnya menjaga. Sibak paih keuneuk payah koh, karena peudong asrama tingkat lhèe, nyang bak barat. Nyang sibak na bak binéh barat. Sampai nyoe cukup lé muboh. Jadi, peue bak u nyan keu peucit jih titah daripada Allah. Sehingga Abon pernah neumarit. Pernah neumarit, watée neuseubeut inoe. Watée nyan Teungku Simpang ka neuwoe gampông, ka woe keudeh. Lôn watée nyan meunyoe kon glah lhée, glah dua. Glah lhée. Awai lôn jak keunoe glah dua lôn. Na beuet awai gampông. Tapi i'rab Musa nyan hana muphom. Jaa Musa, Musa keu fa'il. Pakon fa'il mansub? Hana tanyong-tanyong bak gob. Sehingga lam ujian meugeutanyoe, geutanyoe, "Teuh alam Arafah." Nyan kon keu Musa, kon keu Musu. Hana muphom. Cukup gawat geutanyoe hana muphom. Nyang ka lheueh ureuëng paleng carông lam lokal. Nyan hana muphom. Nyan that ingat watée lam ujian. Ya, jadi akhirnya Teungku Simpang woe keudeh, kelas Teungku Simpang reukat Teungku Razali Muhammad Syam, dan lain sebagainya, Abu Usman Palembang, mungkin karena saudara nyan, ka geugabong beuet nyoe. Nyoe peugabong oleh Abon, glah-glah Abu sinoe, glah Abu Panton, dan juga lain-lain beuet. Masalah glah limong watée ka beuet. Geutanyoe kan aneuk miet lom lah lé. Tanyoe aneuk miet. Tanyoe beuet kan peutamah kubu, dah peutamah kubu. Hidup, hidup ureuëng sek ureuëng. Leubeh-leubeh meunyoe geuteumong dot. Ya Allah ya Rahim, nah, hana tuan peugah soe. Ya, hana tuan peugah soe. Nyan meunyoe geudot nyan, akhirnya hana lé. Cuma deungoe-deungoe mantong. Oh, deungoe, teuma lam masjid. Karena bak trah teumpat, beungoh blah leubeh. Sering lôn, lôn sidroe, Khalidin Yakub sidroe, Teungku Khalidin, Teungku Nasruddin sidroe. Kupulo reudeuek lôn. Kupulo reudeuek, ya, ya, kan. Napa yang bapak? Nah. Cuma, saya buka catatan-catatan, apa yang disampaikan. Di antara sebagian banyak catatan yang paling ingat lôn, catatan dan yang empat, ha, apa meusimpan? Hana lé, malah tu ka meusimpan. Thôn 73 watée. Kheun Abon, lheueh teungoh Abon ka meunasah teungoh seumeubeuet. Nyoe lôn peugah bak gata-gata nyoe, óh tawoe u gampông beuna seumeubeuet. Beuna peudong balée ék nok. Nyan bèk pike peue balée ék nok kiban, peue ék manok dek peudong balée kon. Sistem jameun balée, di cong balée nyan na peugah, peugah binéh jih, kemudian na peugah pung manok laén. Manok itu boh di cong balée. Nyan balée ék nok beutôi. Jameun jinoe hana lé istilah balée ék nok. Beuna peudong balée ék nok. Dan juga beuna seumeubeuet. Nyang bèk peugah hana murit. Biraya nyan tu. Nyang bèk peugah hana murit. Watèe gampông-gampông hana murit. Ma ngon ayah teuh, meunyoe hana malém, nyan keuh nyang murit. Ma ngon ayah teuh, meunan ju kheun. Meuhiéb-hiéb teuh keudéh dan keulabot. Ma ngon ayah teuh nyan murit. Oh, hana ma teuh, hana ayah teuh. Adakala na ma, na ayah, ureueng malém mandua. Tameukawen, ka na peurumoh teuh. Oh, watèe ka na peurumoh, nyan peurumoh murit. Nyan peurumoh murit. Nyang keujeuet, geutanyoe guru-guru, hanjeuet piléh laén, musti cok. Nah. Ureueng dayah leubeh-leubeh nyang guru-guru, guru-guru wilayah inoe dan nyan sunnah ka berjalan kan. Artinya sunnah Lhok Angén dengan sunnah Masjid Raya sama. Mantap haul leubeh kureueng bacut sahoe nyang laén bah. Idéh guru agam, ateueh nama guru, dan ateueh nama santri nyan na tafawut bacut, han peduli. Ateueh nama ka guru, nyoe meunyoe meukawen hanjeuet piléh. Lagèe ka hana meujak keunoe sama langam. Idéh payah cok idéh. Mana nyang carông sidroe-droe, jak cok inan semangat, peutamong idéh, meulhèe buleuen, peuet buleuen. Ka hi, doa kan? Kayaknya dia si, cara si. Bansa hana peugah soe, ya. Cok ineuk seumayang, peutamong keudeh. Meudua lhèe buleuen. Apa ni, ya? Ha, dua lhèe buleuen ka, udah ka dua ni. Jadi hikmah ni rayeuk that. Hikmah rayeuk that. Ya. Nyang keumakna kheun rabot, óh tawoe tameukawen, sabe-sabe dayah. Nyang keunyan murit, bèk watèe ka jeuet keu peurumoh, ngui peulaén sagai. Nyan bak ngui peulaén ka hana muphom tanyoe. Ya? Jadi lagèe nyan. Dan beutateupeue lé gata, masa akan datang, saboh gampông han sép dua boh dayah. Saboh gampông han sép dua boh dayah. Kon saboh keucamatan. Saboh gampông han sép dua boh dayah. Pakon han sép dua boh dayah? Bahasa Abon untuk masa akan datang le that khurafat-khurafat. Tafsir tu peumakna khurafat masa jinoe. Peundangkalan akidah, peumurtadan umat, dan lain-lain sebagainya. Dan pelecehan-pelecehan agama. Takalon kenyataan. Ini kan prediksi daripada Abon. Pakon jeuet? Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama waréh nabi. Kheun Rasulullah, "Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Fa alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin al mahdiyyin. 'Addu bin nawajidh." Siapa orang yang hidup di antara kamu, fasayara, maka lagi akan kamu lihat ikhtilafan katsira, perselisihan yang banyak. Pegangan kepada kamu, alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin. Kewajiban kepada kamu adalah sunnahku, kata Rasulullah, dan sunnah khulafair rasyidin, yang mereka-mereka orang 'addu bin nawajidh. Kab deungon geureuen. Adak beukong Ahlussunnah wal Jamaah. Man Abon payah neutamong sikula untuk mengerti hana. Peue cit sikula nyang neujak oleh Rasulullah. Al ulama warasatul anbiya. Sehingga prediksi Abon tepat. Kenyataan. Keujeuet daerah jih, ngon tuan Abu Paya Pasi, ngon tuan buka cabang-cabang luar, tapi hék dikejar ngon cabang Paya Pasi. Cabang Paya Pasi di mana-mana ada cabang Paya Pasi. Pesisir utara nyoe, artinya Banda Aceh sampai Langkat Keumieng. Rab bunoe rata kecamatan. Dan berhasil membantu. Lam angén hana lagèe nyan, saboh-saboh. Itu na meulhèe boh, peuet boh. Walaupun Paya Pasi nyan cabang lam angén, tapi lagèe nyan. Sehingga Kota Langsa yang dipimpin oleh Toke Su'u, wali kota, geukheun bak lôn masa baroe dia resmi dayah di Siribit. Teungku Zulfadli bersebelahan jalan dengan Abana Murdani. Keu gobnyan Abi nyoe teuk, Abi ya istirahat di peunopo. Gét bah, padahai tabantah. Akan peunopo hari, hana meutai di peunopo, kiban peunopo hari. Hantom tajak. Nijak peunopo. Yoi. Supir lôn mantan, mantan nyan misé, tapi misé nyan biasa, misé lé tuléh su. Cuma pakai keu supir lôn ya. Hana lomba mah, karena na kegiatan lain. Akhirnya lé si A tadi dia peugah, "Abi dia JI." Nah, man i ya balai, hai hana peurumoh karena kejadian musibah lain. Akhirnya duek nyoe Abi tanoh ka lheueh lôn bloe. Di nyan di Seulala bawah. Daerah Cekala, Seulala atas, Cekala, Seulala bawah, saboh gampông. Jeuet, ya kalon nyan. Sabab dayah di sekitar Kota Langsa nyoe, mandum-mandum nyang hana atra luwangai deungon. Kan hana, hana teupeu. Nyang bunoe ka resmi teupo lé, lé cabang. Cabang luwangai nyan, wah. Oh, cabang luwangai nyan. Ha, jeuet, hana masalah, jak kalon. Padahai nam boh ka cabang. Cuma nyang le cabang Paya Pasi. Masjid Raya na cit. Seumpama di Sungai Pauh, nyan raya resmi sibagoe. Ka resmi acara Maulid. Apa tu kan? Yusuf. Yusuf, nyang dayah Langhun. Ya, Langhun. Apa hati Langhun? Nyan kan cabang daripada Masjid Raya dan juga lain-lain. Jadi, nyang tujuan geuh nyan, Kota Langsa nyoe beu-ék tajaga, takeuliléng deungon dayah-dayah. Seulama lôn menjabat sebagai wali kota, beupeunoh ban sekitar Kota Langsa. Jaklah Seulala Bawah. Geulakée persyaratan guru nyang ka lheueh meukeuluwarga, alèh nyan beujeuet basa Indonesia dan beujeuet ceuramah. Meutamah saboh syarat. Gobnyan ahli basa Jawa. Padahai gampông Seulala Bawah Jawa mandum. Gèt keu meusi gèt that-that, gèt that-that. Ha, paih that-that lah, paih that-that, paih that-that basa Jawa. Hai basa ureueng Jawa. Jadi, akhirnya lagèe nyan. Sehingga walaupun hana gadôh 1% keyboard di Kota Langsa, bermakna ka gadôh. Sehingga bak peresmian dayah, bukan peresmian, ulang tahun dayah di cabang Mudi, bèk salah, Pak Teungku Muhammad Yusuf, bèk salah. Lam neuheun dayah nyan, aneuk-aneuk dayah nyan mandum beuet di luwa angén. Dudoe kawén salah sidroe nyang beuet di Masjid Raya inoe, ha, nyang inong beuet Samalanga, kemudian kawén deungon teungku nyang inoe Samalanga, peudong dayah. Lam neuheun. Sehingga asrama dikelilingi oleh ie neuheun. Luar biasa. Jak pakai buku cukup indah dengan. Sehingga untuk tukan nyoe Kota Langsa, untuk tajaga Kota Langsa, bidang dayah yang sifatnya salafi, nyoe geujaga lé Aba Murdani, Aba na dulu. Adapun yang terpadu, droeneuh Teungku Syekh Muhajir nyang jaga. Mudah-mudahan Kota Langsa nyoe selamat. Jadi, terjadilah yang demikian. Terjadi yang demikian nyan pakon? Yeh, dasar haba Abon. Haba Abon, prediksi Abon, masa akan datang lezat khurafat-khurafat dan pendangkalan akidah. Nyang keujeuet dalam hal nyoe, buet seumeubeuet sampoe na neukheun lé Abon catatan bak lôn, meunyoe na taseumeubeuet watèe tauho gampông, buet beurangkapeue buet. Peue takeureujakan tu, tameukah, tanyoe, tajih dan lain-lain. Nyang bèk tinggai seumeubeuet. Lagèe syarat-syarat. Meunyoe na seumeubeuet, na lôn sajan gata. Kheun Abon, na lôn sajan, sajan gata. Artinya dalam tuboh geutanyoe, dalam tuboh geutanyoe, geutanyoe santri nyoe, walaupun itu hana beuet bak Abon, tapi bermakna nyoe beuet bak teumpat Abon. Saban cit. Kaya? Ya. Na doa Abon. Watèe ka na doa Abon, na susah nyan? Hana. Na susah? Hana susah. Geutanyoe seumeubeuet hana susah. Geutanyoe rezeki Allah. Lôn peugah biyeu, Abu Paya Pasi, jangankan geujak meukat, jangankan geujak mita péng keudeh-keudeh, geujak u blang, na jak u blang, bihak keu guru-guru watèe nyan untuk jak u blang. Hai tanyoe nyan na keumudahan di dayah. Jok tanoh sama sapo. Jok. Watèe geujak u blang, geumè cangkôi. Geumè cangkôi, nyoe mata cangkôi. Kan biasa ka meunoe tagulam cangkôi. Mata u likot. Nyoe ka meunan kan? Nyan gulam. Nyan meunyoe rubah tangen. Kan putôh pruet. Nyan dum jaroe. Lôn kheun hai Teungku Juluk. Bèk lagèe nyan neuba honda, neuba tangen. Nyang bèk na lagèe nyan lagèe gulam cangkôi. Nyan meunyoe rubah, putôh pruet nanti. Ka meunan Teungku. Hai, na keurabi lom watèe nyan. Kan meunan Teungku? Meunyoe taba, tapeuduek cangkôi lagèe nyoe, watèe geutanyoe ka keuneuk leubah, ka tateupeue, tacok gohlom cangkôi, taglawa laju. Lam até nyoe cit lagèe geuhnyan peugah, ka dalo lom. Nyang peureulèe peugah, nyan ban hanjeuet keu dari keubiasaan. Tapi, watèe neubri keumudahan lé Allah, kon lagèe nyan phon kon, kon. Awai daripada watèe lôn peugah nyan resmi-resmi dayah nyan. Ada meuseu, bak peumeurintah, wakil presiden tu, Ma'ruf Amin, peue Amin Ma'ruf, peue nyan teupeu na peue that? Hah? Ma'ruf Amin, kon Amin Ma'ruf, ha? Ha, Ma'ruf Amin. Nyang geutrok tiga nyan alam teupeu na. Nyang lagèe nyan kan meunan tugaih watèe Jokowi, ya resmi sa. Pesantren yang ada di Aceh, berhasil pulang-puling di Aceh, di Jakarta, di Pontianak, di, kok meunan saja di Jokowi. Ilôn meunan cit. Peurintah lampu. Ha, nyan jak lom nyoe na. Tapi watèe ka lôn jak, ka lheueh geubri beukal. Artinya, jiôh sigohlom nyan, ilôn watèe jak-jak acara Abu, lôn sebagai supir. Supir moto Chevrolet, Chevrolet mirah watèe. Maknanya dudoe lôn bloe moto Carry. Pat na acara Abu, di pendopo dan lain sebagainya, lôn sebagai supir. Maka le rahasia-rahasia nyang teuteumé. Cara-cara memberikan tausiah dalam masalah peresmian dayah, peresmian masjid, peletakan batu pertama jih nyoe, mandum ata. Ata ka lheueh meucetak inan, cuma peugah-peugah mantong, kan ata droe. Ada kon, ata. Maka alhamdulillah, saboh uroe geuhôi Abu Aili ni keunoe. Sebenarnya hana peugah man, neupeugah saboh keumuliaan ya Allah. Hana geuteupeue, nyoe pat tungkat lagi, cok keudroe, tunjuk keudroe, tungkat awé. Jeuet. Lheueh geujok tungkat nyan, 15 minèt, sistem droe geubulan. Han geupeugah haba, 15 minèt. Lheueh geu'uet ié babah bacut, geugeurhem, ilôn pih peureulèe geurhem, ya. Nyoe lôn peugah bak droeneuh lagi, Abi beuleu mutalaah dan beuleu baca-baca. Lôn pike teuh peue teuma mutalaah, peue teuma baca-baca. Peureulèe ureueng nyang tanyong huköm jih nyoe segala macam, pane jak bak lôn. Kan bak Abi, bak Abu. Dan meunan cit baca-baca, maksud baca-baca kan baca kitab. Baca keadaan, baca buku, baca-baca. Tabaca koran, tabaca nyan. Nyan makna baca-baca lôn tafsir dudoe. Ternyata 2 thôn kemudian, geudum patah hati Abu. Ka sakét Abu. Timbul teuh masalah. Rupanya nyan teuh, ya, neubri keumuliaan Allah neujok bak lôn Abu, sehingga terus lôn berbuat beban nyang hadapi. Jadi, kembali kepada Abun, Abun menyatakan, "Lôn na sajan gata." Jadi, kata-kata Abun nyan sangat bermakna. Sehingga di Aceh umumnya, keluaran Masjid Raya, Lhok Angén keluaran Masjid Raya, Malikussaleh keluaran Masjid Raya, Paya Pasi juga secara tidak langsung keluaran Masjid Raya, dan di mana-mana di Aceh, di Aceh Besar dan lain sebagainya, mamandum Masjid Raya. Kuta Krueng, Masjid Raya nyang kon Blang Blahdeh ngon Ateuek Anggok. Ha, bak Abu Daud Zamzami, nyan keluaran Labuhan Haji. Nyang laén, ya, Tanoh Mirah nyang kon. Nyang laén mandum, rata keu mandum. Keluaran Masjid Raya. Na cit nyang keluaran daripada, pada kheun Abu Krueng Kalé. Ya, seumpama Abu Salako di Alue Putéh dan juga Abu Krueng Lintang, Abu Krueng Lintang jinoe nyang meuntée, Umar Maisuf dan lain sebagainya. Tapi yang umum yang berkembang di seluruh Aceh, bahkan Indonesia, bahkan luar negeri, adalah mandum alumni Masjid Raya Samalanga, sekalipun teubiet daripada Lhok Angén. Nyan arangan, insya Allah, tanggal 16 bulan 11, lôn akan jak resmi cabang, jadi u Duri, apa, di Kabupaten Bengkalis, ya, Riau. Mana? Ka pakat-pakat ngon ureueng nyoe. Jak dah jak ngon pesawat, tapi hana jeuet jak. Takot diperiksa lé, hana leupah. Leupah tajak, kan? Hana leupah tawoe. Kan, jadi rumbuk teungoh uroe nyoe, pati guru-guru beungoh, nyang lôn ka seubut guru malam, na sekitar lhèe ploh, nyoe kiban cara. Tajak, lôn na jatah tiket. Kheun ureueng paléng beuna. Tajak aju. Bèk habéh bak moto habéh. Kiban cit, tajak beusama. Sama situ droe teuma-teuma, pasal nyang teuh jak nyang na péng. Oh, ka jeuet, tamita moto pun, lhèe moto tajam plueng lé po. Moto nyan, minibus. Cek sip. Ah, deh, hai, meunan moto nyan. Hai. Ya, kan? Jadi, payah beudôh jak sewa tu nyang lagèe. Meuteumé supir, awak luwa angén lom. Ma glah tujoh ibeuet, cuma lagèe nyoe hana item jak beuet lé, karena hana beulanja. Jak-jak bak moto tu. Watèe-watèe jih seumeubeuet tinggai bak awak lé. Cok moto jih, ka apa? Radikal nyan adalah daripada keluaran Masjid Raya Samalanga. Cuman untuk sistem pendidikan bervariasi. Kayak, nah, singoh acara di lagèe nyoe dan bahkan nyoe lôn deungoe malam baroe dan ka mulai, ya. Abu neuseumeubeuet uroe Rabu, Rabu baroesa ka mulai. Ka. Sistem online. Sehingga beuet Abu, seumeubeuet Abu, kan dideungoe oleh ureueng dayah Mudi mantong. Kan ureueng dayah Aceh mantong. U luwa nanggroe, dalam nanggroe, luwa nanggroe, sampai trok Swedia. Di mana idéh na alumni-alumni. Bisa geudeungoe. Tapi alhamdulillah, Abu berhasil cita-cita. Abu Luwa Angén putus di tengah jalan. Artinya meunoe, cita-cita Abu Luwa Angén baroe jih ban-ban woe, kiban cara beujeuet taseumeubeuet inoe i balèe, beudeuh jideungoe lé ureueng bèk mansigom nyang keu basa dudoe, man saboh Aceh. Meunyoe dikheun ureueng GAM mansigom, mansigom Aceh. Kiban cara. Keupandaian daripada geuhnyan na radio sinar saboh. Radio sinar, radio paling murah. Hana brôk lé, nyang na mesin. Neuolah, neuolah, neuolah. Sehingga pakai jeuet, pakai mic, phôn leutré lé seumeubeuet ngon radio nyoe keu ureueng inong beujeuet deungoe. Seumeubeuet inoe keu ureueng agam. Ureueng inong hana payah berhadapan ngon ureueng agam keunoe. Hana payah bergabung. Beujeuet deungoe. Ka berhasil. Nyoe pakiban cara beujeuet deungoe lé ureueng Keucamatan Simpang Ulim Pantai Labu. Geutamah lom, jeuet jideungoe lé ureueng. Óh lheueh nyan sampai trok jideungoe lé ureueng Kuala Simpang dan Gayo Takengon. Nyoe pakiban cara beuberhasil lom geuubah daripada mesin sinar keu mesin Philips. Radio Philips nyang meusoe-soe ureueng kaya ada nyang pakai. Rumoh-rumoh ureueng kaya nyang inoe peuti baka jameun nyan, laén hana. Saboh keucamatan nyang na ureueng pakai radio Philips, saboh. Nyang laén bagian sinar. Sinar nyan payah pakai antina sibak bak drien. Ha, sibak bak drien. Baru meudeungoe suara. Maham meudeungoe suara. Beurita tapeugah tu. Hana beurita dan luwa nanggroe nyang droe kupeugah. So, pane beurita teuma ka antina ai pucok. Artinya, antina ai noe saja kan, keu meter. Ci peuet ujong drien. Sibak bak drien, pasti meudeungoe. Jadi, nyan lah. Sehingga putus di tengah jalan, han berhasil. Malam baroe watèe rapat program-program lagèe nyoe, lôn sampaikan nyoe keuh program Abu Luwa Angén jameun hana berhasil bak Abu Luwa Angén, bak Abu Mudi berhasil cita-cita. Walaupun kon Abu nyang, sang rasa kon Abu nyang cipta nyoe, cuma adalah Abu sebagai yang mengizinkan, peucit karena di Masjid Raya nyoe le that pakar-pakar, ya, yang luar biasa dalam segala bidang, bidang ekonomi, bidang bagian teknisi, ya, apa-apa ni. Ya. Nah, jadi kali berkat daripada nyoe adalah daripada Abu, sehingga Abu berhasil memberikan pelajaran. Ilôn lôn teupeu baroe. Telepon lé aneuk agam nyang beuet di Cot Krueng. Abi, lôn payah beuna kitab Tuhfah jilid 3. Hai barasa watèe lôn jak malam nyan, kapeugah jilid 1, karena geupeubuet, bukon lé ayah Cot Krueng jilid 1. Akibat jinoe, peue siat sapeue kitab dah, dua boh kitab geupeubuet lé ayah Cot Krueng. Lah, arti nyoe, lôn tanyong, peue dia kan geupeubuet kitab dua boh. Jilid 1, jilid 3. Dudoe jaweueb kon kamoe beuet bak Abu di Samalanga. Bèk salah jilid 3, ya. Nah, ka beutôi. Jilid 3 bak Abu Sawi, kan? Bak Masa. Nyang keu lôn tuboh. Teuma alhamdulillah, nanti idéh ka lôn peugah bak ureueng nyoe, nanti tanyoe tapakèk peue takheun? Zoom peue nyan? Zoom. Ha, ini malam nyoe jumpa Zoom peue nyan? Ha, daring, pikir daring garing saboh. Ya, pikir, ha? An macam ni. Ga daring, nyoe pasti garing. Udah beri penjelasan dia, ayah Cot Krueng. Oh, meunan. Nyan ban hana peue. Nyan malèe apa? SD dia ilah, apa ni jeuet bahasa-bahasa. Jadi bahasa Indonesia. Jadi, nyoe keuh oleh geutanyoe selalu taingat. Dan lé geutanyoe tetap peue nyang disampaikan oleh Imam Ghazali. "Ma zilna izzatan ma dumna ala minhaji aslafina wa syuyukhina." Nyoe mandum kaji. Geutanyoe selalu terpandang mulia. Terpandang mulia. Selama geutanyoe berpijak ateueh peunduduek-peunduduek gurèe. Idroeneuh soe gurèe jinoe? Abu. Abu soe gurèe? Abu Panton. Abu Panton soe gurèe? Abon. Bahkan Abu langsung juga dengan Abon. Abon soe gurèe? Abuya Mudawari. Abu Luangén soe gurèe? Abu Panton, Abu Abon. Abu Tepi Raya, Abon. Abu Kuta, Abu Kuta dan Abon. Geutanyoe tetap mulia tu. Ma zilna izzatan. Menurut masing-masing geutanyoe. Selama geutanyoe berpijak ateueh peunduduek gurèe. Peunduduek gurèe. Umpamanya saboh contoh nyang paleng dekat. Ya. Kon tujuan tu artinya melecehkan pihak-pihak lain, kon nyan hana tujuan. Peunduduek gurèe geutanyoe. Qul huwallahu ahad. Huwa nyan tetap tapuwoe dhamir daripada gurèe-gurèe nyan kepada Allah. Sesuai daripada pertanyaan. Watèe tanyong lé kafé Quraisy, "Hai Muhammad, Tuhan gata peue daripada méuh, daripada pirak, dubarjad, dan lain sebagainya, mutiara?" Rasulullah menjawab, datangnya Jibril menyatakan, "Ya Muhammad, qul huwallahu ahad," hingga selesai. Sehingga selesai persoalan. Jawaban daripada Quraisy, daripada pertanyaan Quraisy bisa menjawab. Karena periode Rasulullah, segala persoalan selesai dengan Rasulullah. "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Apa yang dibicarakan oleh Rasulullah adalah daripada wahyu. Daripada wahyu. Sehingga lôn tuan ban nyoe terjadi perdebatan. Bukan perdebatan, pernyataan. Artinya di Aceh Utara le anggaran dari NTU kali nyoe sampai 450 juta biaya daripada dana BOS tu berapa. Sehingga bagian acara PKU berbeda dengan kabupaten-kabupaten lain. Hasil musyawarah Bamus, ya, tuan termasuk anggota Bamus, karena lôn wakil ketua. Ada SD, wakil ketua si semua lah. Jadi akhirnya mengambil kesimpulan, peugöt acara inan setelah 10 uroe, kemudian di sira nyan berangkat studi banding ke kota Banda Aceh dan macam-macam, macam-macam, Sehingga teungku-teungku yang dilatih menjadi anggota PKU terdiri pada teungku-teungku dayah, tapi kon santri. Hana cok daripada nyang dari Samalanga dan nyang laén ka woe gampông. Sehingga berhasil. Dalam hal tersebut, lôn geujok peumatri. Salah saboh matri nyang geujok pada lôn, salah, karena lôn masuk peumatri. Contoh dan lain sebagainya. Masalah ijtihad, ka apa lom. Man karena lagée haba nyan, pat ka susah di donya dayah jinoe. Timbah sul masail si kana. Kan ka ureuëng nyan nyang hék mita kan, paléng-paléng ngon lakée meu'ah kan. Kadang droe timbah paléng-paléng watée ka tawoe tu, keumong seudeukah bacut. Ya. Tajok keu ureuëng nyoe bacut ka hék tu, keu mi goreng, keu nyoe segala macam kan. Ha, tu lah yakin. Jadi, terus tabaca tu. Jadi, tabaca teuh bak mukadimah inan, periode Rasulullah, periode sahabat dan periode para tabi'ut tabi'in. Ya, masa-masa ijtihad. Tanyong lé salah sidroe alumni daripada saboh dayah cit di Aceh, di Aceh. Tanyong Masa Rasulullah, "Ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Na ijtihad teuma mata Rasulullah. Kan hana ijtihad Rasulullah. Setiap persoalan selesai dengan wahyu. Ka suka ilmu, kiban pada ilmu. Lôn peugah, memang Rasulullah hana ijtihad. Pengakuan Rasulullah terhadap watée diutus Muaz bin Jabal untuk menjadi sidroe kadhi di nanggroe Yaman, ataupun sebagai gubernur nanggroe Yaman, neukheun Rasulullah, "Wahai Muaz, apabila troh singoh nanggroe Yaman, watée gata putuskan huköm deungon peue?" "Ya Rasulullah, deungon kitabullah." Meunyoe hana dalam kitabullah, deungon sunnah droen, ya Rasulullah. Hana daripada nyan, lôn banding-banding, ya Rasulullah. Artinya dikiaskan. Dibanding-banding, dikiaskan. Rasulullah mengakui, pengakuan Rasulullah itu adalah sunnah Rasulullah. Silapeh kali pih lôn alèh nyoe meunan pih. Hom kali lôn. Ka keuh hana geudawa lé pih. Entah geupike nyoe pun tajawa, tajawa lôn mak. Na lagèe nyan na. Jeuet jadi ka keuh. Ilôn pike ka keuh ka beutôi, nyoe beutôi, nyoe salah, nyoe padum. Jadi, "Ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Selesai persoalan yang diajukan oleh peudakheun nyan, Yahudi, peudakheun musyrik nanggroe Makkah dan lain sebagainya, ya, tanya sesuai antara sa'il dengan putra yang ditanya tentang hal Allah, peue daripada meuh, pirak dan sebagainya. Jawab Muhammad, "Wahai Muhammad, huwa Allah, qul huwallahu ahad." Dianya Allah itu yang ahad, bersifat ahad. Sehingga nyoe turun-temurun bagi kita. Dari Abon dan bahkan di ateueh Abon dan seterusnya, tetap pada prinsip damir huwanya kembali kepada Allah sesuai dengan itu. Teuma masalah gob keunoe keudeh nyan bèk tapike nyan. Ideh pike ata droe, bèk pike rumah tangga gob. Keumpat kan nyan hana keu gob. Enti ka soe na aja bak lagèe nyoe. Ka drop haba lôn, ka bulan, ka buleuen. Ya, ha, melecehkan, hana melecehkan. Membanggakan lom. Ya. Sehingga dalam acara baroesa di MPU Provinsi, koordinasi MPU Kabupaten termasuk Tuan hadir dari Aceh Utara dengan MPU Pusat, kheun lé Faisal. Ulèe Faisal, gurèe nyoe luar biasa, lôn akui luar biasa. Lé Faisal luar biasa, cerdas. Alumni masih na doktor, hana. SS hana sih. S1 na doktor. Ayah cok doktor ya, rumah profesor kan. Ibrahim, profesor apa tu orang? Musa Ibrahim, yang mana tahu, profesor. Faisal Ali, nyan kira-kira. Ka teupiléh. Dalam kata sambutan yang disampaikan, sidroe ureuëng ingkar kepada ureuëng chik. Artinya, han geupatéh iéleumé nyang na bak ureuëng chik. Karena iéleumé barô bak chik makanya han geupatéh. Sehingga ureuëng chik geumuphom, artinya gohlom cit iéleumé. Geujak geutanyong lom, "Hai Abu, nyang lôn miliki nyoe kiban?" "Ah, meunoe. Meunyoe peureulée taneuk miliki ata nyan, jak aju keudée bak ureuëng meukat lincah, bungkôh lincah beugét keu uem. Awaknyan ipat aneuëk keumuen, aneuëk kak teuh ban lahé mantong, sekitar 2 buleuen. Cok lincah keu uem nyan jak bi keu aneuëk nyan. Udeb maté." Maté. Nyan kheueh, meunyoe lincah keu uem, bék jok keu aneuëk miet ban lahé. Keu soe cit jok? Jok keupada ureuëng tuha. Pai mata igoe, teupeu hana lé igoe, nyan meunyoe hana. Meunyoe hana keu uem, hana kira lincah. Yang disebutkan dengan lincah cot uroe. Na tan pajoh lincah cot uroe droen? Hana kan? Hana muphom lincah cot uroe. Nyan meunyoe lincah cot uroe paleng mangat. Inyoe pane watée seupôt jak, ya Allah. Pane, ya Allah, lincah mamèh, lincah nibong, lincah nyoe nibong, dan macam-macam. Rot seupôt, pane beutôi, hana beutôi nyan. Meunyoe peureulée pajoh lincah, cot uroe jak pajoh. Para cot uroe, tarék uroe, kan, dan sebagainya, lincah keu uem, watée tapajoh, jiteubiet idong, jiteubiet ié mata, macam-macam. Meunyoe na sakét ulée, puléh lé ulée. Peureulée pajoh lincah, peureulée ulée. Na muphom bahasa jih kan? Peureulée pajoh lincah keu uem untuk puléh sakét ulée bagi soe? Bagi mereka-mereka nyang jeuet pajoh lincah. Meunyoe nyang han jeuet pajoh lincah keu uem, bék jak pajoh. Nyoe reutak geutanyoe, bék kon droe mantong. Reutak lôn. Di ateueh lôn nyan hom hana kheun. Reutak lôn. Walid Maraban, laju neukheun Teungku Ismi Caleue, Ketua MPU, Ismi Pidie, Ketua MPU Pidie, dan lain-lain sebagainya, mandum. Ya, reutak-reutak nyan. Jadi, dalam hal tersebut, beliau tetap pada prinsipnya, marja' dhamir, ada kalam marji', huwa tetap pada Allah. Meunyoe hana, ka salah diubat. Kenapa kon? Tuan baca dalam kitab, geupeugah ilmu muamalah, ghayah jih adalah dengan ilmu mukasyafah. Ghayah ilmu muamalah mukasyafah. Ghayah ilmu mukasyafah ma'rifatullah. Paléng hana beurani. Ilmu muamalah nyang keu ilmu nahi nyang dia punya. Penghabisannya adalah ilmu mukasyafah. Bukan mukasyafah, mukasyafah. Sehingga dengan na ilmu mukasyafah, kita bisa taketahui yang gaib-gaib lah. Ghayah ilmu nyan daripada, yaitu ma'rifatullah. Awwaluddin ma'rifatullah. Pat meutuléh dalam kitab soal jika dalam kitab Masail Mubtadi. Awwaluddin ma'rifatullah. Nyang cerita lé Teungku Syekh Bulkaini bak lôn watée lheueh intat aneuk miet gobnyan, maksud aneuk miet gobnyan, aneuk miet dayah gobnyan, nyang intat beureuji ban-ban seunang. Alhamdulillah, sampai uroe nyoe betah tinggai idéh, sampai ka jeuet keu guru jeuet. Ya Allah, alhamdulillah. Nyang cerita. Beudôh sidroe ulama dari Pidie, mungkin ka lheueh cerita inoe kadang lé Syekh Bulkaini, dan ka lheueh hana. Dari Pidie inoe panyang janggot, jak bak Abu Khalil. "Abu, lôn deungoe Teungku Muda carông that-that." Maksud Teungku Muda Wali. Karena Abu Muda Wali pernah tinggai di Teungku Khalil. Carông that-that. Nyoe Nyoe bina kitab nyang na lamari nyoe. Nyan mandum kana ka jeuet geubaca dan mandum ka jeuet geuhafal. Kana mandum lam ulèe. Di kamoe reuncana kamoe jak beuet bak gobnyan. Jeuet Abu Muda Wali juga punya ilmu nyang kasyaf, sehingga peugah ka uroe pulan neujak mupakatlah ramé-ramé para ulama Aceh, Pidie, teumasuk Aceh Besar dan sekitarnya, jak meurumpok pada uroe teuteuntu neujak. Kheun Abu Krueng Kalé nyoe hikayah daripada Teungku Syekh Bulkaini. Ureueng nyoe neuneuk lakèe beuet bak Teungku Muda. Jeuet, insya Allah. Neucok lé kitab, keu lam tah, tah jameun hana tah, empang carok. Nan turi empang carok nyang geupeugöt daripada iboh. Nyan empang carok. Nyan lumpu-lumpu kamoe watèe jak u keudè lam empang carok. Watèe jak uroe Rabu u keudè, kadang-kadang nyan hana itangen, lagèe lôn hana itangen, jak rot binéh krueng ngon tapak. Hayeue cit, kamoe keuseunangan. Leubeh-leubeh watèe hana péng. Ya, nyang na péng takheun jih bak sirah jinoe 5000. Pakriban cara beuleupah u keudè. Ié asin beumeuteumong jép, rukok beumeuteumong piep, ya, dan lain sebagainya. Ulèe beumeuteumong jép, bak péng warga. Jak. Penampilan su ipatu, sepatu bèk nyoe, ku lagak ipatu, dari luar, ipatu top. Merek top, watèe tajak, merek teumoni. Jak penampilan. Ikalon lé awak nyang jak-jak ngon tangen, sabab watèe nyan, nyang pakai tangen Rili, nyang pakai tangen Gazelle, Abu Langit nyang pakai Gazelle. Ureueng dari Nisam nyan nyang le pakai tangen. Ilôn bèk lé Gazelle, meutangen éh dah. Artinya tangen heuet ladeh hana. Jak ladeh. Tapi penampilan lagèe awak nyan cit. Lôn, Pak Umar Budiman nyang jeuet kepala dinas Aceh Utara, Aceh Bireuen juga, dan lain sebagainya. Teungku Musa, Alian Walid, almarhum Walid Anak Mirah, Walidi, nah, Walidi. Jak, penampilan saban cit lagèe nyoe. Toh beudeh. Boh iya saboh-saboh. Nah, cok lah saboh tu. Artinya saboh glah jeuet dua. Ya, péng 5000 bunoe. Kon sidroe 5000, mandum péng 5000. Peuet ibaca. Bloe rukok saboh, wie dua. Takheun laju awak nyang phon nyan ikeue teuh. Ingieng geutanyoe tajeuet ié saboh glah dua. Enteuk watèe ka beudôh awak nyan ka watèe ka awak dudoe. Watèe ka lheueh awak dudoe, ié ka tikang glah nyoe ka tajeuet, dan nanti ka habéh. Rukok ka habéh tajeuet, tapi tikang. Ka hana timbul masalah. Jadi lagèe gob cit nyan ban tu watèe ka, atau watèe ka. Jadi dalam hal tersebut nyan ban. Ma zilna izzatan ma dumna ala minhaji aslafina wa syuyukhina. Geutanyoe terpandang mulia selama geutanyoe berpijak ateueh peunduduek. Nyang keujeuet lôn tuan secara pribadi nyang peugah bunoe ka 40 thon, 46 thon tinggai di luwa nyoe, lôn hana meurasa minder. Artinya saboh keususahan, artinya udeb cuma ya resmi-resmi dayah sagai. Adapun dayah droe hana. Tetapi batin lôn tetap merasa tenang. Pakon? Peunduduek Abon nyan nyang punca. Peunduduek Abon neumeulakée lé droeneuh, beuteutap lôn taati. Makna lôn taati segala persoalan yang terjadi, kan hana. Bék lé ngon gob, ngon ureuëng chik teuh. Na timbul masalah nyoe kon bék droeneuh teuh, ha? Teuka droeneuh Abu. Ha, bék. Ha, ngon ureuëng chik teuh na masalah. Apalagi ngon ureuëng laén. Nyoe bék peugah-peugah nyoe rahsia, bék peugah lé bak bunoe nyoe ka maté lôn. Nak peugah, oh, tapi hana peugah nyoe. Nan konek-konek nyoe. Meunyoe na konek, kami nyang leubeh juga. Ya, hana-hana sumber malah nyoe ka keuh. Hom ka keuh. Pakai bawah, ledo juga. Jadi nyambat. Pakon barasé pada pakon? Karena hubungan yang sangat lôn jaga habis-habisan. Kemudahan rezeki udép hana cit, artinya kureueng daripada ureueng laén. إن الله وملائكته يصلون.